naimbag nga oras yu amin gayem ken kakabsat iti daytoy akan ito mangibasa tayo manan iti maysa Dani manipud iti libro nga anasaas ti antolohiya dagiti Dani dagiti manurat iti Cagayan. So no kayat yu iti gumatang iti daytoy nga libro available pala na ako. Okay, so ibasa tayo iti maysa Dani. Iti Dani ket napauluan iti agbalaak met kuma. Dani ni Dexter Marin Fabito. Katawaan da dagiti morseng ken atitigdog ako ko. Agkarkarayam iti rugi. Iti sidiran na tayag a baste. Ken ipisango tinadaeg ang munisipyo. Kasaan da ngamin ang maawatan. Tidaning ti ima ken niwan. Tapada damit ti aking taeng asaan naman namin. Katawaan da numis bulatan iti kalsada. Tapno sibugan na ti intayaben ti kali adalan ti tapok. Agsao-sao amay maysa. Agbalaak met kuma. Tapno jak mangig dagiti angaw iti nadaeg a palasyo. Agbalaak wen agbalaak met kuma. Tapno jak matimod dagiti saningi. Dagiti maagawan iti sidaken karbingan. Tapno jak marikna ti kettang. Dagiti sinelas amagna. Iti timmapok a kalsada ti kari ti lungaw. Ket padanggisan dak dagiti lugan. A kolorom tanapigsada. Ken adda pagbayad da iti lungon ko. Ay agbalaak kuma. Ito ti Dani ni Dexter Marin Fabito na napauluan iti agbalaak met kuma. Yamanak ti panagdangiyo sa pela kumata nagustuhan niyo iti panagibasa iti Dani. Ito ni Rockstar. Bye-bye!